Artinya sholat. Aja lalo na de tassempajang. Iya ko engka tau makkeda, iya na de mupahangi sana sempajangnge rogi mo jamai. Rata-rata tau mabbicara make tu, Pak, tau de nassempajang. Sappami poli nangka mena sibawa de nassempajang. Iya. Apalagi ko makkeda, makkeda ruttumu bellang linromu dega mulolongeng. Tapodangi makkeda tania gapi pallolongeng ko engka na bellang. Iya. Nama komiro. Ka mega tau, Pak, massempajang, deje nalesse peringeranna, mannawa-nawa mi mattui, ha? Allahu Akbar. Oh, makanya, Bismillahirrahmanirrahim. Kenu nero taro sandalakku, sandalak baru apa menarko. Makkuamiro. الحمد لله. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا، وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Al-Mukarram, Bapak Ketua Tasbih Al-Amanah. Beliau di tengah-tengah kita, alhamdulillah, semoga beliau diberikan umur yang panjang dan keberkahan hidup dan kesehatan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Dua Pitue. Beliau hadir juga bersama kita. Terkhusus kepada seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, juga seluruh tamu undangan dan ibu-ibu majelis taklim, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana. Sebenarnya tadi saya khawatir, Pak, Bu, karena jam 4 lewat 10 menit saya baru mau start di Bone Kota menuju ke sini. Tapi alhamdulillah 5.30 sampai di Tanru Tedong. Jadi panitia saya kasih tahu, bilang hendaknya Isra Mi'raj ini dilaksanakan sudah Isya kalau bisa. Tapi ternyata katanya ndak bisa, harus maghrib Isya. Jadi alhamdulillah bisa sampai 1 jam 27 menit dari Bone, alhamdulillah. Jadi untuk iya wenniewe meloka pangolongengngi dua tellu passaleng. Iya engkae masaworo narampe tau panritata berkaitan masalah-masalah iya engkae natampu peristiwa Isra dan Mi'raj. Nasaba Isra sibawa Mi'raj dua agaga yang tidak sama, walaupun waktunya itu beriringan. Apa iyaro Puang Allah Ta'ala engka nabinna hanya diisrakan. Itu Nabi Lut sibawa Nabi Musa diberikan perjalanan malam. Hanya Isra, tapi dia tidak Mi'raj. Engka to Nabi hanya dimi'rajkan, tidak diisrakan. Itu Nabi Isa, langsung diangkat ke langit, tapi tidak melakukan perjalanan. Nabitta bawang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain diisrakan, dia juga dimi'rajkan. Apa iyatu Nabi Isa diselamatkan oleh Allah, diangkat langsung ke langit kedua. Di onronna Nabi Isa lettu iya essoewe itu dia ada di langit kedua. Akhir zaman nanti turun. Ke haddese'na Nabitta, "La taqumus sa'ah hatta asyara ayatin." De napole esso kiamat narekko de napole 10 tanrana. Salah satunya adalah khuruj Imam Mahdi. Yang kedua adalah yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baida. Jadi akan turunnya Nabi Isa di akhir zaman itu di Manaratil Baida. Manaratil Baida itu sudah dibangun, sudah jadi satu. Satu sementara pembangunan. Maka di situ nanti Nabi Isa akan turun pada hari Jumat dan akan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Nasaba iya memang turuni lau, talengnga kesempatan Puang, meloka pigau iya sempajang Jumae dan saya ingin menjadi umatnya Rasulullah. Nabi Isa, Pak, Bu, de nieleng esso Juma sehingga dia menangis, meminta kepada Allah, "Berikan aku kesempatan untuk melaksanakan sholat Jumat." Maka dia diangkat oleh Allah dan di akhir zaman akan sholat bersama dengan Imam Mahdi. Makanya ini penting. Kadangkala idi makuttuki majjuma. Nabi laginna maladde naporennu esso Juma, tapi dia tidak dikasih, hanya dikasih kepada Rasulullah. Itu barakka. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta diisrakan, ipallalempenni, lelle batena Puang Allah Ta'ala pallalengi Nabitta dari Makkah ke Madinah, kemudian ke Bukit Tursina, kemudian pindah ke Baitul Lahmi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi dia itu na langsung. Jadi aja takkeda dari Makkah langsung ke Masjidil Aqsa, tidak. Jadi ero Nabitta ipaleppang, okkui Makkah yala, sebelumnya dibelah dadanya, dibersihkan jantungnya dengan menggunakan air Zamzam. Makkeda gurutta, pa hikmah, de nipaccingi arona Nabitta nasaba mapaccing memang, hanya diisi hikmah oleh Allah. Kemudian dibawa ke Madinah, naisuro massempajang sunna dua rakang. Selesai massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Ya Jibril, tempat apa ini?" Makkeda malaikat Jibril, "Engkau nanti akan hijrah ke sini." Setelah itu dibawa ke Bukit Tursina, naisuro massempajang okko malaikat Jibril, salat Rasulullah dua rakaat. Pura massempajang Nabitta makkutana, "Onrong agi ya Jibril?" Makkedai malaikat Jibril, "Inilah tempatnya Nabi Musa komunikasi langsung dengan Allah, dan di sinilah turun kitabnya Nabi Musa." Kemudian Rasulullah diminta melanjutkan perjalanan, lettu yokko Baitul Lahmi, disebut dengan Bethlehem, onronna Nabi Isa jaji, isuroi Nabitta massempajang. Selesai sholat, Nabi bertanya, "Ya Jibril, tempat apa ini?" Aga naseng malaikat Jibril, "Okkoni jaji Isa bin Maryam." Kemudian Nabi dilanjutkan perjalanannya ke Masjidil Aqsa. Dari situ Nabi disuruh sholat. Alena pimpingi sempajangnge, dia menjadi imam. 24 nabi dan rasul tau mate maneng, maccio mancaji makmum. Itu isyarat bahwa Rasulullah adalah imamnya para nabi. Berarti sempajangnge tennia pakkasiwiang baru. Bikene makkeda pole mani Nabitta mammeraja nappa engka parenta sempajang, kenapa dia sholat sebelum dia berangkat? Coba. Ini penting. Makanya sholat itu bukan ibadah baru. Nabi Adam massempajang, Nabi Musa massempajang, Nabi Ibrahim massempajang, Nabi Zakaria massempajang ku ilalenna mihrabna. Maryam sholat di dalam mihrab. Nabi Musa massempajang, maka Rasulullah juga sholat. Iyanatu ampai sininna nabie nautusu'e Puang Allah Ta'ala engka maneng sempajanna. Niga nabi duppai Nabitta? Langit pertama ada Nabi Adam, langit kedua ada Nabi Isa dengan Nabi Yahya, kemudian ada Nabi Harun, kemudian ada Nabi Ibrahim, ada Nabi Musa, kemudian ada Nabi Yusuf. Yang paling tinggi kedudukannya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Itu yang paling tinggi karena dia adalah Khalilullah. Sedangkan Nabi Musa di langit keenam. Dia adalah kalamullah. Jaji yase itu tau ripuji Puang Allah Ta'ala, naiya tau sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya keistimewaannya Nabi Musa. Tapi magai, Naiya Nabi duppai Nabitta. Kenapa Nabi Yusuf? Magina Nabi Harun? Nabi yang mendampingi Nabi Musa. Apa itu Nabi Musa de nisseng maddakwah. Macca tapi tidak bisa bicara. Nasaba purai moro ngawara. Nasabari namasola lillana sehingga cadel. Kecco lillah. Makanya diangkatlah Harun sebagai pendampingnya. Jadi, iya kongka bupati de nisseng mabbicara, suroi mala juru bicara, Nabi Musa lagi makko. Nah, itu. Ya nengka panitia de nisseng mabbicara, nalena katua nasaba jagoi mappikkiri, tapi de nisseng mabbicara, akka ko tau nengka wedding dampingi mabbicara. Begitulah dalam agama. Jaji iyaro Nabi Musa de nissengngi macca, tapi tidak bisa menyampaikan kata-kata dengan lancar, maka diangkat Harun sebagai pendampingnya. Dan dia juga diangkat menjadi nabi. Magai, okkoniro magguru Nabitta bagaimana berlobi dan berkomunikasi. Jaji itu Nabitta, Pak, Bu, profesor tujuh jurusan. Siruntu Nabi Yusuf ahli keuangan. Karena bendahara di waktu itu. Dia mampu mengatur keuangan negara. Itu Nabi Yusuf. Nabi Adam tahu semua tanaman. Itu hebatnya Nabi Adam. Kemudian Nabi Idris, magai, iyaro Nabi Idris, Pak, tau jago ladde maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, menikmati betul ibadah. Apa napoji ladde massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ambo'na melo ladde pabbainei ana'na nasaba maconi na depa nabbaine. Napabbaine. Turu iya na lapong anana mabbaine. Sisenna pura mabbaine, botting parui nasideppe bainena. Aga naseng, lebbi manyameng sedding ko maringerranga lao ri Puang Allah Ta'ala naiya ko sideppeka baineku. Itulah Nabi Idris. Tapi aja mo takko aro idi. Ini. Inatu nakkada wala zikrullahu akbar. Maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala itu adalah hal yang sangat besar. Makanya Nabi dipertemukan dengan orang ini, makanya Nabi belajar. Nabi Musa hebat komunikasi dengan Allah. Nabi Ibrahim hebat. Makanya orang-orang hebat dia temui. Dari situlah Nabi diberikan hikmah pengetahuan. Tapi engka paddissengenna tu Nabi Ibrahim makanja ladde. Saya sudah sampaikan kemarin itu tentang garam. Penting ini. Iyatu Nabi Ibrahim nasidekkaiki. Nasaba napodangi Puang Allah Ta'ala, "Alengnga kesempatan Puang, meloka panre manengi sininna atammu, mappammula iya essoewe lettu kama lino." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim." Aga naseng Nabi Ibrahim, "Saya tahu dan engkau bisa melakukan itu untukku, ya Allah." Sehingga diberi kesempatan, disuruh Jibril tama suruga, mengambil segenggam kapur, baru dia serahkan ke Nabi Ibrahim, baru Nabi Ibrahim disuruh menaburkan ke laut, dan itulah menjadi garam. Maka de tu gaga tau lino de nanre pejje. Itulah sedekahnya Ibrahim kepada kita. Makanya dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Hujjatul Islam Imamul Ghazali, narampe, nanigi-nigi tau sebelum manre, dia mencicipi sedikit garam, kemudian dia makan makanannya. Akkadami tu kokkui pattasawufu, nigi-nigi manre passidekkana Nabi Ibrahim laiyolo, nappa nanre anrena. Kemudian setelah itu dia memakan lagi sedekahnya Ibrahim, maka dia akan mewarisi kecerdasannya Nabi Ibrahim, karena itu Nabi Ibrahim sudah meminta. Ye kongka anakta ko meloki ko maccai, sebelum manre tapanrei pejje cedde. Ko purai manre, suruh makan garam sedikit, baru dia minum. Barakka'na iyatu dia akan cerdas. Itulah yang dipakai ulama kita dulu. Barakka'na yang kedua, dalam saya buka dalam buku tentang hadis dalam tinjauan sains modern, tidak ada orang yang kena keracunan makanan, iya ko pejje yolo nanre nappa manre nanre. Itu dalam ilmu medis. Yang ketiga, iya nasappa arone, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam sebelum makan. Itu tujuannya. Makanya ulama dulu pakai itu. Yo pidi matoa aja nah. Ya nama lolo-lolo itu. Ini penting. Itu ilmunya para ulama kita dari dulu. Makanya sebenarnya Kalau kita mau telusuri sejarah, itu luar biasa, Pak, Bu. Jadi, skenarionya Allah memanggil Rasulullah menghadap, itu bukan hanya sholat. Makanya Allah mengatakan, "Linuriyahu min ayatina." Dia ingin menampakkan tanda-tanda kebesaran Allah. Cuma kadangkala kita selalu simpel ambil sholat. Nah, itu. Padahal memang, makanya Nabitta, engka ceramana gurutta Kali Sidenreng almarhum, sering saya kutip itu. Aga nasa gurutta Kali Sidenreng? Iyatu Nabitta, wettunna yala pole Makkah, naitillo Masjidil Aqsa di Palestin, kemudian diantara menre ko langit pertama dia mengucapkan salam, Nabi Adam menjumpainya, sampai naik, naik, naik terus sampai ke langit ketujuh. Nadapi langit ketujuh, diantar oleh Jibril terus ke atas. Aga yase'na langit ketujuh? Itu namanya Baital Ma'mur. Okkoniro onronna malaeka'e mattawape. 70.000 malaikat tidak pernah berhenti tawaf itu. Tapi nadapi Baital Ma'mur, aga nasa malaikat Jibril, "Muhammad, atterruko menre. Saya cuma sampai di sini. Iya ko menre ka ko riase melintasi ini, maka saya akan hancur. Makanya saya tidak bisa." Dari situlah Imam Ja'far Al-Barasanji dalam kitab Barasanji, aga naseng, "Ya Muhammad, anta nurun fauqa nurin." Ya namassu anta nurun fauqa nurin, engkau cahaya di atas cahaya. Jibril adalah cahaya dan dia malaikat. Engkau adalah cahaya, tapi engkau mengalahkan cahayanya Jibril, karena Jibril akan hancur ketika dia naik di tempatmu. Iyanatu maknana anta nurun fauqa nurin. Tapi mega teman-teman dari Salafi mengatakan itu adalah kalimat kemusyrikan, nasaba de napahang. Kemudian Nabi naik dari situ masuk ke Sidratil Muntaha. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, Sidratil Muntaha adalah tempat persinggahan Nabi, tapi di situ tidak ketemu dengan Allah. Dia naik ke alam istawa. Ada namanya istawa, di situ dia Nabi. Maka Nabi mengatakan, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Itu bere sellenna Nabitta lokko Puang Allah Ta'ala. Aga nasa Puang Allah Ta'ala? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian Nabi mengatakan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ko tabaca iyaro ku ilaleng sempajang, aja lalo tapasisumpung, karena di situ ada kalimat Allah dan ada kalimatnya Rasulullah. Mega tau baca itu, "At-tahiyatul mubarakatuh, salawat, assalamualaikum, assalamualaikum, asyhadu an la ilaha illallah." Jangan. Kasih sakta. Itu penting. Makanya di dalam tahiyat, kaya tu paseng. Bere sellenna Nabitta dijawab oleh Allah, kemudian didoakan langsung, diselamatkan, diijanci asalamakeng. Tapi makkeda Nabitta de, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Passalamaka Puang, passalamati atammu yang soleh. Iya kene iya, Pak, nakkedana Puang Allah Ta'ala, "Salamako," sabbaraki jamaah. Imonrini, de nawingerangi. Tapi Nabitta tidak melupakan umatnya. Dia mengatakan, "Assalamu alaina." Betapa nikmat yang didapatkan Rasulullah, sudah dijanji keselamatan. Tapi Nabitta de, makkedai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itulah yang membuat malaikat kagum. Maka dia bersyahadat itu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Magi nengka kalimat kama sallaita ala Ibrahim? Bukan di situ. Nanti Rasulullah turun. Sudah menerima sholat, turun ke langit ketujuh, siruntu Nabi Ibrahim. Ipodangi Nabitta ko Nabi Ibrahim, "Aga mupoleang Muhammad?" Kedai Nabitta, "Sempajang." Coba, Pak. Iya ko engka tau lo jokka. Pole Jakarta nangka rewe, tappa iya riakkutanang, aga napoleang. Engka tau lo umrah, aga napoleang. Engka tau pole sompa, aga napoleang. Milo. Iya ko tau pole ko mai lo sawali, aga napoleang. Baje. Kan begitu. Jadi iya memang toro tappa nakkutana te ko engka tau pole, aga na poleang. Ko pole Makkana poleang, cere siba sujada cilla. Engka makkoro. Makanya Rasulullah turun dari ketemu Allah nasaba degaga. Semua nabi yang ada di bawah ini tidak pernah ketemu langsung dengan Allah kecuali Rasulullah. Maka ketika Nabi turun langsung bertanya Ibrahim, "Aga mupoleang Muhammad?" Maka Nabi tersempajang 50 rakaat. 50 waktu ini. Kemudian Nabi Ibrahim mengatakan, "Ya Muhammad, ketika umatmu melaksanakan perintah Allah ini, sitengnga pakkasiwiakku utaroangengngi, yang penting dia jawab salamku. Suruh dia mendoakan aku." Nah, iyanatu ampai engkai baca kama sallaita ala Ibrahim. Nah, mabessa tu neneta. Pa itu Nabi Ibrahim neneta, apponaki idi. Tapi makko memang tiwita nenewe. Iya nengka nanre ningerang appona. Tette toli engka nataroangngi appona. Karena kita adalah cucu Ibrahim, maka Nabi Ibrahim itu menyimpankan kita untuk kebaikan. Suro mui bali bere sellekku Muhammad nillau doangengnga, maka setengah ibadahku akan aku serahkan kelak di hadapan Allah untuknya. Jadi engka tu matu tawatai di polokko Nabi Ibrahim. Yatu ampai umma'na Nabitta manyameng, namo cedde mi amala'na engka tu itaroangngi matu. Tatajengngi hadiahna Nabi Ibrahim, tapi tabaca iyaro, "Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Tabaca iyaro. Iya ko makkeda bammi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah." De talolongeng iyaro. Tapi sudah sah. Salat sudah sah karena yang wajib dalam tahiyat cuma dua, syahadat dengan salawat. Iya, ko ipake kama sallaita itu namanya salawat Ibrahimiyah. Nah, itu. Jadi makanya tapassukku iyaro. Kalimat fil alamina innaka hamidun majid itu dari Nabi Adam. Ipacappureppi. Noi Nabitta meninggalkan Nabi Ibrahim turun ke langit keenam, siruntu Nabi Musa. Iya Nabi Musa pae lelleng, pa sipabbicara Puang Allah Ta'ala de nengka nasiruntu. Makanya Nabi Musa nillau, pada di kada marradiomi de nanontong. Maka millau, "Eh Puang, appitangngi alemu. Saya ingin melihat." Nasaba iya te 70 ubawa melo tarimai kitta'e, ina de na melo tarimai ko de naitau Puang. Kan engka tau 70 isuro bawai, nappa isuro mappuasa 30 essona. Dengan satu perjanjian, de nawedding ko massika gigi. Aja mupaccingi timummu, isimmu, gusimu ndak usah bersihkan. Berpuasalah 30 hari. Mappuasa 30 essona, sisenna more Nabi Musa, natutui sumpanna, nimmaui maka ja baunna. Tappa maja baunna nimau sumpanna, tappa reppo aju. Takke aju nareppo, nappa nagosokang isinna. Dari situ awalnya siwak. Maka Nabi Musa langsung ditegur, "Eh Musa, kenapa engkau bersihkan gigimu? Bukankah kami sudah tegur jangan lakukan itu?" Sehingga isuroi tambai puasana mancaji 40 essona. Nabi melanggar, mappuasa, massika gigimi, isuro tambai puasana 10 essona. Iya ko idi dioni tangasso toli bolo ulue. Makkoe. Itu ndak boleh sebenarnya. Ini Nabi Musa. Makanya Nabi Musa wettunna nillau, "Eh Puang, appitangngi alemu." Tidak mungkin Nabi Musa dia minta sesuatu yang mustahil. Tapi kenapa Allah mengatakan engkau tidak mampu? Tapi iyaro umma'na Nabi Musa macigau, nasedde, de utarimai kitta'mu Musa, ko de witai puammu. Sala-sala tia tu tollakko, ko de nirita. Ah, makanya Nabi Musa kembali mengadu, melo mita ko Puang, agi-agi caramu naitako. Maka dihembuskanlah angin satu kali, langsung mate maneng te 70 ewe. Makkeda Nabi Musa, "Eh, Puang, maji kasi tawunoi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle mitaka Musa ko de namate." Kan melo siruntu iya. Maka setelah dia dimatikan, di situ biasa bisa musafahah dengan Allah. Makanya setelah itu dihidupkan kembali atas permintaannya Nabi Musa. Jadi itu Nabi Musa, Pak, kongka nillau simpel. Maka mate maneng, Puang, de' natuga tarimai kitta'mu, na iyami tu tau mateppe'. Patuoi pemang. Itu sih. Itu. Jadi makanya wa kallamallahu Musa taklima. Itu Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah. Sifat bicara langsung. Nah, makanya ko engka tau, Pak, millau doa pada Nabi Musa, umma'na Nabi Musa itu, Puang, kerka kasi mataneng. Nanre kai balao, de' tu gaga uduppa ko de' nanre, ko nanre balao. De' tu kau jaman, iyami tu Puang, idi mani. Maka tu, mabbalu ka Puang, de' ka maga pangelli, manrasa ka tu ko de' ka dalle, lao mana tu boto ko mane. Umma'na Nabi Musa iya tu. Jadi, engka tau makko tu. Ega, mallempu-lempu. Iyana pura mabbere selleng, Puang, pasempo yang ada lagi passalama ka, alhamdulillah rabbil alamin. Made ni, de' gaga neko-nekona, umma'na Nabi Musa iya tu. Itu jadi, nalai simpel. Kemudian, iyaro Nabi Musa makkedai, "Siaga mutarima Muhammad sempajang?" Nasa 50, makkeda Nabi Musa, "Ilawi kurang." Mega ladde tu, ummakku lagi manessa mawatang. De' nullei. Makkedai Nabitta, "Menre, millaui kurang, millaui kurang." Tapi makkedai ulama pattasawufu'e, sitongenna ero Nabi Musa, nattungkami pallao lisui Nabitta. Apa Nabi Musa de' nengka nasiruntu Puang Allah Ta'ala, tapi karena Nabi bolak-balik, dia bisa melihat nurullah di wajahnya Rasulullah. Nah, nasaba de' nengka nasiruntu, dia nikmati memandang wajah Rasulullah, sebagaimana dia memandang wajah Allah. Okkoniro natuli masuro mallo lisu. Bahkan lima mani nakkeda Nabi Musa, "Enre po millaui." Maka jadi kongka tau de' namisuro madde, makko tu akkalangnge, la jo malanu, anu jo la anu, pekku carana nonro mabbenni. Akkeda, "Ih, maladde bosi okoro anu aja na jolo onro ni." Pekku makko tu Nabi Musa akkalenna, pekku carana nonro Nabitta metta kolena. Karena dia bisa melihat nurullah di wajahnya Rasulullah. Tapi lima, maka Nabi Musa, "Enro pi meloi Muhammad, kurangi pi, namu iya tu mega mopi." Tapi Allah patok lima. Cukup itu. Mau Nabitta masiri toni millai kurang. Apa eko Nabi Musa makkeda ciddina. Engka to riwayat makkeda duana. Iya nako rewengngi siba ko subui na kasiwiang. Sebagai tanda kesyukuran. Aja na mega ladde. Tapi tidak. Dan lima inilah makkedai tau panrita, termasuk gurutta Kali Sidenreng. Langit pertama, engka malaeka tetto sitetto-tettonna makkasiwiang. De nengka naroko salamai pancaji lettu kama lino. Tettomi bawang makkasiwiang lao ri puanna. Di langit kedua, roko to sibawa siroko-rokona. Mappammulai ipancaji rokomi bawang makkasiwiang lao ri puangnge. Gangka kama lino de natokkong. Di langit ketiga, siselle purana roko tokkong lao ri Puang Allah Ta'ala. Mattasedde lao ri Puang Allah Ta'ala selama diciptakan sampai dunia kiamat. Di langit keempat, dia hanya sujud. Engka malaika sisujud-sujudna mi bawang. Iyanatu ampai pitu langi, pitu to gerakan salat. Iya manenna tu gerakanna pakkasiwianna malaika e nala Nabitta. Dikumpulkan itu karena Nabi minta itu. Tapi jumlah salat itu juga dengan salatnya Nabi. Makanya kokoi kitab Mabadi Asasi aga naseng, sempajang subuh e, sempajanna Nabi Adam. Sempajang loro e, sempajanna Nabi Ibrahim. Sempajang assara e, sempajanna Nabi Yunus. Sempajang mangaribi e, sempajanna Nabi Isa. Sempajang issa e, sempajanna Nabi Musa dengan Harun. Ini penting supaya tapahangi sejarahna. Kada magi pe nengka Nabitta yaleng maneng iyaro, karena Nabi memang meminta. Tapi engka lima sempajang yalengi Nabitta khusus hadiah, maka perintah salat lima waktu untuk umatnya Rasulullah jangan tinggalkan. Iyanatu nakkeda Nabitta pokoi. Aja lalo musalaiwi. Iyanatu nakkeda gurutta sempajang laloko. Makkeda de wissengngi agguruiwi. Na de to tu namarejji aggurui. Lima mi baca wajib. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iyami tu baca wajib. Iya ko tapala nia tu lima assempajanni. Makkeda de wapalai doa iftitah, aja na tabacai. Ko Fatihah de tapalai, lao bani maccu mancaji makmum. Iya nakampa napui makkampa toni. Maneng kamana makarejjing. Iya. Makkomi tu. Magai nasaba iya pokok iya. Makkeda Nabitta, "As-shalatu miftahul jannah." Iyana sempajang goncina suruga. "As-shalatu miftahu kulli khair." Iya sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Mega tau, Pak. Nasa jolo naselesai jamakku nappaka massempajang. Jolo naselesai urusakku nappaka massempajang. De napahang. Makkeda yang menyelesaikan urusan adalah Allah. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Urusi agamamu, naiya murusi linomu." Kadang orang tidak tahu ini. Iya ko engka aga-aga metu urusu'i monripi. Makanya semua yang mau dilakukan Nabi pasti diawali dengan sholat. Engka yaseng sempajang sunnah hajat, ada sholat sunnah istikharah. Kan makkuami tu. Engka aga-aga mi pammulai, sempajang sunnah ko jolo, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk kepada Allah. Meko jokka, sholat sunnah musafir. Magai, serahkan perjalananmu kepada Allah. Kan makkuami tu. Magai, awali semua sholat supaya malomo lao monri. Iyo puidi, imonri pi sempajangnge, selesai pi iya. Onro tona mapeddi uluki murusi cia selesai. Kan makkuami tu. Makanya kuncinya sholat. Aja lalo na de tassempajang. Iya ko engka tau makkeda, iya na de mupahangi sana sempajangnge rogi mo jamai. Rata-rata tau mabbicara make tu, Pak, tau de nassempajang. Sappami poli nangka mena sibawa de nassempajang. Iya. Apalagi ko makkeda makkada ruttumu bellang linromu dega mulolongeng. Tapodangi makkeda tania gapi pallolongeng ko engka na bellang. Iya. Kan makkuami ro. Saya ingat sekali itu pesanna gurutta, wettunna makkedaka, "Puang, aga ise'na sempajangnge?" Tappa nagerraka, "Ise'na, ise'na muakkutananna molina de to musseng." Gurutta. Magai, Pak, Bu? Karena memang salah sebenarnya kuncinya itu. Usahakan tajama laloi. Iya ko engka tau makkeda de napade, aja na tau rusui. Yang penting tajamai. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, yang penting massempajang nona. Iya ko mujama ni engka muappangolongeng. Iya ko dega mujama dega itajang. Iyanatu nakkeda itimbang makkapai tanri timbang anu de. Makkuami tu. Iya nengka mujama engka itajang, iya ko engka kepala desa de nakkibua laporan tetap kitikkang. Tetap ko le jemmu. Yo poko engka laporanmu, iya moti paressa jolo imonri pi iya tu. Nengka mo yasengi padecengi, iyanatu ampai engka sempajang sunna pappadecenna. Pattempele. Ka mega tau, Pak, massempajang, deje nalesse peringaranna, mannawa-nawa memettui, ha? Allahu Akbar. Oh, makanya, Bismillahirrahmanirrahim. Kenu nero taro sandalaku, sandala baru apa menarko. Makkuami ro. Alhamdulillah rabbil alamin, la tala cakmu garu tengah. Oh, nak ya menarko. Arrahmanirrahim, la de napa de komporo waseng mate no. Massempajang ro. De nalesse ina mannawa-nawa memettui, ha? Makanya tidak ada orang, nasaba iya sempajangnge, Pak, unik. Dia bukan nusuk, tapi dia nusuk khusus. Makanya makkeda itu, "Inna sholati wa nusuki." Engka okko tu ibadahku, salat dan ibadah. Jaji bedai sempajang, deangi pakkasiwiang. Memang sempajangnge pakkasiwiang, tapi dia ibadah khusus. Nasaba tellu aga-aga massamang, kedo, paringerrang, baca. Engka tau napakanjaki gerakanna, nallupai bacana. Makanjai lagona, nallupai senrakanni. Napakanjaki lagona siba gerakanna, taddengi paringerranna. Tette, de nulle sukue tellu-tellunna. Makanya dari situlah kita sesudah salam membaca astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Tellu dosana tau massempajangnge. Dosa paringerranna de nalao ri Puang Allah Ta'ala. Dosa gerakanna de nasukku, sibawa bacana de nasempurna. Maka itulah tiga yang diistighfarkan. Iya, ko engka tau purana mabbere selleng luppa na massu, tau maborro iya tu. Makkedai gurutta, asera anakna ibellisi, anak macoana natillo ko pabbere jamaah. Iya nengka pabbere jama, kama pita naluppa tama, purana mabbere selleng imangnge luppa na massu, anak macoana ibellisi iya tu. De to gaga koe. Engka lalo tu pabbere jama, Pak, mangolo saliweng memang ni sandala'na. Makanya salat itu harus. Aja lalo tasalaiwi. Iyanatu ampai degaga alasan makkeda iyatu sempajangnge wedding yale, de nacocok. Mesti dijamai. Iya ko de mulle tettongnge tudakko, ko de mulle tudangnge liuko, ko de mulle liu isyarat mupake. Bettuanna aja mupakedoi alemu, peneddimmu naroko, peneddimmu suju. Iya ko de mulle pake isyarat, olli pu imam massempajangakko. Apa tau tadde na paringerranna itu. Kan makkomi tu. Jadi sholat itu tidak bisa ditinggalkan. Nappani tu de nawedding wakkelekang. De nawedding makkeda de sempajang meta wisuro de. Iya puasa wedding, engka yaseng qada puasa, anaknya yang menggantikan puasa orang tuanya. Haji bisa diwakilkan. Wedding wakkelekang ko haji. Ko de nanulle menre tau matoae nasaba matoani, anaknya bisa menghajikan, namanya badal haji. Tapi sholat tidak bisa. Kene weddingi, Pak, manyameng. Ipoda balakkai makkeda lono maddompeng, iya apa massempajang loro kedua upatujuko ciceng. Makanya makene wedding. Tidak bisa. Makanya itu ibadah nafsi-nafsi. Makanya Rasulullah ketika disimpankan lima ini, materui no. Turun sampai ke bawah, ketemu Nabi Adam, kemudian didoakan oleh Nabi Adam. "Fil alamina innaka hamidun majid." Itu tutupan doanya Nabi Adam. Noi matteru layawa, maka inilah yang lima waktu wajib. Nabitta wettunna ko lino, duangngessui nonrong malaikat. 2 hari dia dijaga oleh malaikat Jibril, iya natama wettue ipodang kada, "He Muhammad, tamani wettue assempajanni." Selalu dijaga itu. Dikasih tahu matahari sudah lewat, sholat. Sempajang loro ni Nabitta. Bayangan sudah lebih panjang daripada bendanya, tama sarae. Labu manengi matanna essoe, tama mangaribie. Bayangan merah sudah hilang, masuk waktu isya. Muncul terbit fajar, masuk waktu subuh. Dan akhir sholat pun diberitahu oleh Nabi. Iya ko nadapi nie, lettu ni sempajang. Masuk sholat berikutnya, iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko engka tau massempajang, nattangangi roko massempajang loro, natokko pole roko'e teppa bangassara tauwe. Nasaba paccappurengngi najama, maka orang itu tetap dihukumi sholat pada waktunya. Magai, ulunna engka mopi okko loroe, ikko'na okko assara'e. Tetap dihitung masih ada. Tapahangi? Cuma mega mi tu, Pak, de napahangi. Kadangkala ketika waktu diulur sedikit, langsung mengharamkan. Dosa besar. Padahal pammulangnge pammase, tengngana rahmat, paccappurenna ampunan. Tapi tetap sholat itu ditentukan waktunya selama itu. Makanya kui monriki ya adampengan nasaba madosaki itunda-tunda wettue. Tama toni sae. Tambai cedde di. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena diberikan perintah sholat lima waktu ini, terri Nabitta, magai, 50 sempajang yalengngi, na lima mi lettu. Maga je idi, Pak, ko tollo mangolo ko Pak Jokowi. Nalenni oto, nalettoni kappala, nalettoni motoro, nalettoni gulukas, nalettoni spring bed. 50 agaga nalengngi, na lima mi wedding lettu kampongnge. Ki kena ji yalai, yalai motoro e de nacci oto e. Itu. Makanya Rasulullah itu bersedih. We, kanja paje kasi iye. Tapi nalai deceng nengka Nabi Musa, Pak. Kene degagai Nabi Musa, iyaro 50 lettu okko idi. Engkami Nabi Musa manenna na to manyameng. Niga tau masessa, Pak, kene ero 50 dega cau sessa i Pak bangnge. Pak, depa natudang okko bolana namesi rewa bang. Masigi mi nonrong. Itu. Kanya maupa kidi pabbangnge, na lima mi lettu kampongnge. Itu. Makanya dari situ Rasulullah bersedih, berdoa kepada Allah. Karena dia sebenarnya suka sholat yang dia minta itu. Dua versi ulama, engka makkada, iyanatu ampai malaikat Jibril menurunkan satu zikir, mengajarkan langsung kepada Nabi. Itu perintah Allah. Bacai subhan 33, 33 ditambah 17 rakaat, 50 matu jumellana. Itulah sholat yang 50 rakaat. Ada juga ulama mengatakan masuk ke sholat sunat. Ada sholat tahajud, ada sholat sunat duha, dan ada sholat sunat witir dan rawatib. Itu kalau dihitung pas 50. Jadi, maddupa-dupa tu pendapatna tau panrita. Tapi rewa ka pemeng, iyaronna sempajang subuh sempajanna Nabi Adam. Nasaba iyaro Nabi Adam wettunna yaddempareng lokko lino nasaba dia memakan buah huldi. Apa iyaro buah huldie, Pak, nanre Nabi Adam, sitongenna saya mengatakan tidak berdosa Nabi Adam. Magai? Karena Nabi Adam itu ikalasiang miokko ibellisi. Maga, Pak, kongka camat, aja to mabela, Pak Camat. Ko Pak Camat kira-kira makkedai presidengnge, patettokko bandera umbul-umbul tanggala 4 lettu tanggala 10. Presidengnge makkeda, tappalluppa Pak Camat. Iya, cocok, patettong. Sisenna genna duangngesso, engka tau podangngi, naseng pole siruntu presidengnge, nasurono gare panoi. Pasti napano, de nakonfirmasi. Nasaba mitau. Nabi Adam begitu. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala wettunna suro monro ko suruga, "Tinggallah kau selamanya di sini, tapi satu syarat, jangan mendekati buah itu." Enaro naseng buah keabadian. Makkedai bellisi monrona metta, "He Adam, nattea memang biasa Puang Allah Ta'ala, tapi napodanna weddinni gare." Makkuami tu. Nabi Adam tidak konfirmasi, dia langsung mengambil dengan tangan kanan, dia pindahkan ke tangan kirinya, kemudian dia cium baunya, kemudian dia simpan di atas kepalanya, kemudian berjalan menuju ke Hawa untuk menyerahkan itu. Dari situlah isyarat kenapa wudu dari tangan kanan ke kiri, baru kumur-kumur, kemudian membasuh muka, ada kepala, karena di situ buah khuldi diletakkan, kemudian mencuci kedua kaki. Itu isyarat pertobatan Nabi Adam. Sempajang subuhe, suju Nabi Adam nasaba yaddemperengngi pole lalenna suruga, suju sisuju-sujuna, 40 hari tidak bangkit. De natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na, tapi naingngerangi Nabi Adam wettunna melo ipatama suruga, ada tulisan di pintu surga, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Makkeda Nabi Adam, "Tulisan ini Muhammadur Rasulullah bukan orang sembarang. Kenapa namanya bersanding dengan Allah?" Sehingga Nabi Adam menyebut kalimat itu. Langsung itegur okko Puang Allah Ta'ala, "Ya Adam, niga pagguruko menyebut kalimat itu?" Maka Nabi Adam, "Saya hanya mengingatnya ketika ingin masuk ke dalam surga, di pintu surga ada nama itu tertulis." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Seandainya de muteppu iyatu asengnge Adam, tidak akan pernah aku ampuni kesalahanmu." Iyanatu nakkeda tau panritae, degaga paddoangeng natarima Puang Allah Ta'ala narekko de nassalawa tellao ri Nabitta. Itu kuncinya. Makanya namotu sempajang de to nassa ko de nassalawa tellao ri Nabitta. Kemudian Nabi Adam bersujud pada waktu itu dua kali. Sujud pertama nasaba kesyukuran, itarima paddoangenna. Sujud kedua nasaba matahari sudah diangkat oleh Allah sehingga nampak terang. Makanya nakkeda to panrita pahakikie, iyatu sempajang subue na engka ise'na. Iyako sujud paccappurenna sempajang subue, iyako engka masalah muhadapi tidak mau selesai, purani murusu na de namelo selesai, de namelo makkette, lolongekko masalah besar, sujud paccappurenna sempajang subue monroi mangillau doang. Sebagaimana Nabi Adam meminta, aja naleppakengngi lillah, atto ati mupake, nalekko patunjuk Puang Allah Ta'ala sebelum masuk waktu duhur. Itu isinya. Sempajang loroe, sempajanna Nabi Ibrahim. Wettunna isuro makkarobangi anakna. Apa itu Nabi Ibrahim, Pak? Tau mabessa memang. 1000 bembe nagere, 100 unta. Mo malaeka'e mattasebbe to, naseng tau bessa memang. Makkeda Nabi Ibrahim, apa laipujiwi okko malaeka'e mattasebbe, naseng iya, namo anakku ko napuriomui Puang Allah Ta'ala kongka, wakkarobatto, apa depa gaga anakna. Makko memang tu bicaranna tau depa gaga gaganna. Iya ko iya engka oto kulolureng maneng ko maccenne. Kenro-kenro melo lo gratis. Sisenna engka otona nasai makkacoca laleng. Itu. Iya ko iya mancaji kepala desa tennanno. Lau bangun maneng iya sisenna mancaji kepala desa tennang tongeng. Iya kan? Makko, Nabi Ibrahim mopa. Makko memang palai ko tau lino makko tu, Pak. Jadi, karena saba depa gaga anakna iyaro napau, naseng namongka anakku ko naporiumi Puang Allah Ta'ala nasura makkarobangi wakkarobang. Sisenna engka tongeng anakna, laisinga. Ibrahim, tunaikan nasarmu. Asai parenta Puang moga iya magi naliwa. Akkatellumpenni pole parenta, dia yakin, makanya dia membawa anaknya siturui dengan himar, tidak. Langsung nagere, setelah itu dia sembelih anaknya. Demi nanrei piso. Makanya wettunna nagere na de nanrei, nala iyaro pisoe nabbettangi ko batue, pue dua iyatu batue. Magi pa de nakkanre? Makkedai to panrita pahakikie, iyaro pisoe ata, sipa'na makkira, iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de nakkanre. Apie makhluk sipa'na mattunu, iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na, de nakkanre. Nabi Ibrahim dibakar tidak terbakar. Magai? Nasaba sipa'na nalegga Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka paddoangeng, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim." Degaga aga-aga wedding makkasola ko tennia isinna Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau panritae, de namungkin nalabu witarae ri tangesso. Artinya yakin, iya ku itu napake tae betta, tapi dia paggurung. Kemudian dari situlah ketika diganti anaknya dengan kibas, maka dia sujud empat kali di hadapan Allah sebagai tanda kesyukuran, menunaikan nazar, selamat dari menyembelih anaknya, kemudian situru ke lalenna teppa.